Ассаламу алейкум, лераме бусалба вежарий, йижарий, тахана 14 май ду шуна, вай цхьана бусалба вашана Ӏоттабелла болу сингаттам буй, и бийца лаьа суна, сан ваша, сан йиша, ладогӀалахь. Вай цхьа бусалба ваша ву, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀ беркат лойла цунна, шен таро йолушехь, вай «Бисмиллахь» олуш йолу фондана гӀо деш ву, и даиман гӀо дина а ву, мискачу нахана гӀо дина а ву, алхьамдулиллахӀ. Дела реза хуьлда хьуна, сан ваша. Дала сий дойла. Тахана цунна шен хилла ерг хӀун ду ца хууш, цхьа тамашийна декхар вахана иза, цо цхьа ахчанаш тӀехь декхар а дац иза, цхьа случай охьатаьлла декхар вахана иза, АллахӀ лардойла вай оцу декхаршах. Лераме бусалба вежарий, йижарий, оцу вай бусалба ваша вуй, цуьнан декхар цхьа срок хӀоттийна цара, чӀогӀа короткий срок ю, срочно ахьа да шайн ахча аьлла. Доккха ахча ду иза, цундела сан дехар ду-кх шуьга хӀинца. И вай бусалба ваша вуй, иза цунна гӀо дайташ вай цхьа жимах массара а. Вай массара а гӀо дича цунна дуй, цунна вайн цхьанне дена хало а йоцуш, цунна доккха беркат дара цунна. Сан ваша, сан йиша, хьоьгахь 10 рублей делахь, 20 рублей делахь, кӀезиг ма хеталахь. Иза доккха ахча ду. Цхьаммо 10 деш, 20 деш, вукхо 30 деш, 50 деш, цунах цхьа ахча хилла, хьайн глаз лучу агӀор дакъа лацалахь. Дукха ваьлла. Дала мукъ лахь, вай Дела лохь, Дала мукъ лахь, вай иштта болу вежаршна гӀо дер ду вай, иншааллахӀ. Дела реза. Еза хан ю аьлла. Дела юкъ, еза хан ма ю вайна, тем более хӀинца вай 10 буьйса вайна, вайна еза 10 буьйса йолаелла, алхьамдулиллахӀ, шайн дагӀаш долу сагӀанаш, оцу буьйсанна дагӀаш. Цунах Лайлатул Къадр олуш буьйса шина нислахь вай. Гуш урод тера ю вай, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. ТӀаккха оха видео тӀехь хир ю шуна, оцу вай бусалба ваши Сбербанк. Оцу даккха дезаш ду шуна ахча. АллахӀ вайн массарна гечдойла, АллахӀ къинхетам бойла вайн массарна. АллахӀу акбар.